First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersama saya Sniper Keren. Oke guys, kali ini kita akan persiapan untuk menembak berburu-burung, dimana kita di sini area ini sangat banyak sekali burung-burung yang makan dan minum di area sekitar sini. Semoga saja kita dapat burung dan kita nanti malah bisa berpesta makan bersama. Terus ikuti saya, terima kasih. Arahkan ke tengah burung delko. Wah, yang kedua ini adalah burung besar guys. Ini gagal. Terlarang. Duh, lupa. Belum tentu lagi guys. Mantap. Dan di bawah ada lagi guys. Mantap guys. Yes, oke. Mantap. Itu lagi guys. Oh iya, ya guys. Satu lagi guys. Cukup besar guys. Ya, kena guys. Wih, beruntung guys. Melejit sekali. Delicious, oke. Mantap guys. Bismillah. Baik guys, terima kasih telah mengikuti dan telah menonton video ini. Jangan lupa like, comment, subscribe, dan terus ikuti saya, Sniper Ganteng.